Suma k'usillunakaxa walipuniwa mantantanipkaraki. Uka cajanakasa uksaru, aksaru, nayraru, aynacharu, alayaru uñañt'ayasina, ukhamawa jupanakaxa wali k'uchipuniwa jupanakaxa qina qina tukt'asinakampi juntupuni mantantanipkaraki. Walikiwa, walikiwa, jila kullakanaka, k'usillunakaxa akasti ayllu Tukari, ukanakawa jila kullakanaka. A ver, jichhakuchapï hasta k'usillunakax k'usillipxanixa, wali kusisita. Hasta mayninakax wali llakita ukhamakïnwa, jichhasti, a ver, mäk'ita wali kusisita jamakiw k'usillunakaxa. Ayllu Tukari ukanakampi, aka jilanakampi, jilatas must'irinaka, ukampi jilas kullakanaka. Sarant'añäni ukampi taqini jilas kullakanaka, t'ajllirañäniya, conjunto musical del ayllu Tukari. Ukhamapxiwa jupanakaxa ayllu Tukari uksnaparakiwa, a la cabeza de nuestro hermano jiliri mallku awki Hugo Chauca, jiliri mallku tayka, hermanos autoridades originarios, mallku taykas originarias, jupanakaxa distrito número 5 de Cabildo de Marka Makuxma uksnaparakiwa, ukampirusa jupanakaxa kimsa comunidades ukhamaru t'aqtataparakiwa, ayllu Titikani, Atawallpani, Titikani, Tukari. Arunapart'añäni al hermano jiliri mallku, hermanos autoridades originarias, jupanakapxiwa ayllu Titikani, Tukari, ukhamachparusa arunapart'arakiñäni nuestras hermanas concejalas, honorable Delmira Chauca, presidenta del Concejo Municipal del Gobierno Autónomo Municipal de Jesús de Machaca. De esta maymaya comunidades, jupanakax aksaru purt'apxaraki, ukankaskarakiwa, kullaka presidenta de Concejo Municipal, honorable Delmira Chauca Chauca, jupanaki Francisca Chauca de Laura, jupanakaru arunt'añäni, jupanaki Tupac, ukankaskarakiwa, walik, waliki, a ver, arunt'añäni, jiliri mallku de ayllu Atawallpani, jilata Hugo, juparu, mallku awki, mallku tayka, mallku taykampacha, maymaya comunidades jupanakaru, Sehuencani, ukankaskarakiw jilanaka kullakanaka, Tukari, ukhamaw jilanaka kullakanaka, janicha ukhamaki jilata Marcelino. Ukhamaw chiqpachansa. Arunapart'arakiñäni, jilata Walter Sánchez, irpxart'askarakiwa como ejecutivo de lecheros de Jesús de Machaca, como irpxatkaraki, jach'a pasados, jupanakawa parlt'apkaraki. Jallallt'añäni a nuestros hermanos autoridades originarios del ayllu Titikani, Tukari. Walik, walik, hermanos mallku awkis, hermanas mallku taykas, jallallt'añäni, Cabildo de Marka Makuxma, distrito número 5. Los k'usillos, por si acaso, son muy lisos. Se van a cuidar las cholitas, dicen. Micrófono, micrófono, aquí, aquí, aquí. Aksits, vénganse, aksits. Estoy bailando, estoy bailando, que no, que no. Estoy buscando un amor por internet. Late que late mi corazón. Estoy buscando amor por internet. Bailando que no, que no te conocí. Estoy buscando amor por internet, late que late mi corazón. Linda tu cariño, por internet te voy a querer. Linda tu cariño, todo por internet te voy a llevar, mi cholita. Todo vale, todo vale, sapxiw aka k'usillos. Los k'usillos siempre dando, brindando ese carisma a esta danza. K'usillu arsuritaynaw ampi, na janiw arsuripachat jistampi. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, hasta k'usillumpacha aksana cantaskaraki, hasta. Ukhamaw jilanaka kullakanaka, mayaki, mayaki, jupanakaxa, wali kusisiñ chuymampi akana, walika akaru purt'apxta jupanakaxa, nayraru sarantañataki jilas kullakanakas. Ukhamawa jichhüru qamart'añäni, niyawa aka phunchhäwi fiesta de Rosario, ukanakina ukampi jilas kullakanakas, hasta medio de transmisión en directo, ukhamawa hasta sumpin sumpin thuqupxäta, hasta unchukipchinxay, maymaya markarakata, hasta provinciarakata, ukhamaraki thuqupxitayna, hasta kusisiñ chuymampi jilas kullakanakas. Vamos, Hugo. Walik, waliki, ukhamawa ayllu Titikani Tukari, jupanakaxa uñanint'ayapxaraki, kullakitanakaxa mä suma phichhukipini uñanint'ayapxaraki, polleranakasa rosado pampakamaki, chaquetillankamaki, ukhamawa jupanakaxa isthapt'asnapxarakitayna, jilanakaxa uka pachparakiwa, wayruru phuchhankamakipxiwa, phuyunakasa qhiwjarasita ukhamawa jupanakaxa, walipuni uksara, uksara muyuntapxaraki. Jallallt'añäni, jallalla ayllu Titikani Tukari.